Pa-explain na lang po. Ate! Bitaw! Ito Fredo! Backward. Ayan, patras. Ito yung patras. Okay. Ito po yung abandon. Bitawan mo dito, be, pag-stop yung babangga. Pag gusto mong uminto ate, bitawan mo raw to. Ganyanan mo lang. Tapos, ihinto ko sa yon. Ihinto ko sa yon. Iliko mo muna. Wait lang ha, wait lang. Dandahan lang piga. Dandahan. Oh, wag mo na. Ba? Hinay lang, oy! Paspas Sada ka excited. Oh, wag mo na. Saan daw yung pagpapatayin? Saan? Diyan. Bigay mo nga. Wala. Pagi yun. Hop. Okay. Dandaan lang, may pasahero kang dalaga ha. Hop. Okay. Ila. Hawak ha. Hop, ate, dandaan lang. Sige. Okay, dandaan lang, dandaan. Sige, abante. Sige. Alam mo naman yung pabangga na eh, paliko mo eh. Liko. Ganun manibila. Oh. Hop, kabila. Oh, yan, ganyan, liko mo. Sige, abante. Hop. Hop. On. Oh, abante. Oh, liko. Sige. Sige, abante. Oh, baliktad yung kabig mo. Oh, yan, sige. Abante. Sige. Hop, sige, abante. Sige, diretso. Hop, huwag mo na. Hop. Ala, bangga ka, patay ka. Hop. Ayan o, kinambihan ka na o. Atras ate. Hop, hinto mo na. Tigil. O, sige, abante. Diretso lang, hop. O, sige, abante. Sige. Abante, diretso. Hawak bi. Ha? Bakit? It's not a 20 minutes. Look, wait lang. Hi, ma'am. Wala na? Hindi na natigil? Tay! Karyo! Matay si Karyo pagkawala. Saan po, kuya? Eto. Wala na, ayaw na start eh. Tayo po muna siya. Ha? Tayo po. Tayo ka daw muna ate. Baka maloob na ngayon dyan. Okay na, ate, alam mo na ha? Okay, dandahan. Hop, abante. Bakit? Ito naman, diba? Dandahan lang.
Kung saan ang tumbok, ha? Kung saan may, iba, kabig. Oh, kabila, kabila. Shh, ate. Pag ganun ka, pag ganyan. Yan. Diretso. Pag diretso, pihit mo konti. Yan. Dandahan lang. Sige, diretso, diretso. Wow! Oh, abanti pa. Sige. Oh, ikot. Magano mo manibela. Sige. Hop, preno. Atras. Oh, sige, tandaan. Dandaan lang. Yung pasahero mo. Yung pasahero mo, baka mahulog. Mahulog yung pasahero mo, ha. Dandan. Hop, ikot. Ikot, ikot. Shh. Ikot. Ate, pag-ikot, pag-alanganin ka doon, pindutin mo yung pabalik. Sige, pabalik. Aray ko, pistik. Pistik. No, sakit ko takan. No, guyan mo. Hop. Hop. Miguel. Ganon. Tapos ipihit mo to. Yan. Ate, pindot. Hop. Pindutin mo ulit, pabalik. Pabalik. Pindutin mo. Hop. Oh, pag ganon, paikot. Oh, pag ganyan. Hop. Pabalik. Hop. Oh, sige, diretso. Wow. Sige. Diretso. Hop. Oh, pabalik. Pindutin mo. Pagano mo matimil yun? Pagano. Baliktad. Baliktad. Pagpatras ka, pagpatras, ganun. Yan, oh, patrasin mo. Sige. Hop, preno. Oh, abante. Oh. Wow. Diretso, ha? Tama, mabangga mo si Joy Joy, ha? Oh. Ah. Okay. Hop, liko. Ate. Yan. Hop. Preno. Paganon, manibila. Paganon. Paganyan. Oh, sige, pindot. Oh, pinto. Pagpabalik, paganyan ang manibila mo. Wag, pigain. Yan. Oh, babalik. Balik. Hindi, pag ganun, huy. Muta, baliktad ka. Pagpabalik kasi, pag ganyan ang manibila. Oh, abante mo ng pag ganun. Sige. Oh.
Hop! Patras! Pabalik, ate! Ate! Psst! Pabalik, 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 pabalik. Ups! Sige, diretso mo. Pabalik, pabalik dito. Pabalik dito. Sige, atras. Atras, pagawa niyan. Oh, sige. Hop. Oh, sige, bante. Sige, diretso, liko. Sige. Hop. Oh, diretso. Wah, diretso lang, diretso. Hop, preno. Hop, paliko. Paliko. Psst. Atras. Atras. Freno. Up. Liko. Atras. Sige, atras. Up. Liko. Wag mo na, wag mo na. May dadaan eh. Oh, sige, liko. Atras. Atras. Oh, paliko. Hop. Sige, diretso. Diretso. Hop. Diretso. Hop, liko. Dito, sige ate, sige, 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 sige. Wow, galing. Alam mo na ate? Sige. Alam mo na ha? Pagdating dyan, liko agad ha? Sige, bante. Liko. Hoy! Karyo! Tumpas karyo. Matay yun. Yes, dito. Hi! Ah, sige, diretso. Lobat ate. Up. Karyo! Ate, diretso!
ate? Wow. Sige ate, diretso ate. Okay, boylo ate, bilis te. Puta, nalubat sa ito ah. Ate, 20 minutes na yun? Ate, 20 minutes na yun? Okay na. Balik natin battery. Ang bilis naman. Ikaw lang ha. Ops, sige. Wala pa 10 minutes yun eh. Oo. Ah, hindi, palitan yung ano para mabilis. Bagal eh. Oh, bagal takbo eh. Si ate driver. Okay, ate oh, driver eh. Yun. May ilaw pa. Avante! Ah! Hop, balik! O, pagka-reduce minutos yun, talubot mo na yun. Oo. O, balik tayo, balik! Patay pa ita, gining magalaga, oy! Patay solo to. Oh, atras na, atras. Paano eh, sikaryo oh. Atras. Ah. Ate, balik! May bayad yan. Bayad yan. Oh, panik! Tandahan! Hi! Okay pa? Sabi ni Lord, chat ka daw. Karyo! Pero mas mataas yung ano yung sa akin. Para ano yung parang Hop! Hinto! Hawak mo na ah!